Asama kia mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu Bimana sana umwanchi umurigeri abigeteseni gensoko ne magoro bengi anende tokumerana asumurubelio wekiage kyomugusi astogo sanga nae toko basemia amange igoro yomugeni weli tukolia lero yorabe kagotumanya igoro yobugima bwaye nabo igo ningikeri agokora asoko nekemna nkwenyorerare engeri ya kira kiditko mwanchi umurigeri ngokwarigani bene linde togo sanga sobwamo ochakabono iga goika omoelio inyora ayonsi nabuko ya bwatia wetera so mtandao asensemo ya Facebook wetera Ensoko TV nabuka sensemeri ya YouTube wetera Ensoko TV letalia ne Kerubo Frida karansa oike elinde tokumanye amange karibu sana Bia mama wairire Bia mama asante sana aha mwanchi mulie naga neteo kumanya ayeningo ngayo kurukurwa sorogongoro wagusi na iganga itole asa marieta nkuru kwa Samuel ndi mungare ase kuiboru angiboire bonchari gondo bonchari sita mbomariba asa kuru ku buroko niboire miaka 45 ya elje na bole twensamba ya busongo ngakinero no nso metasunega kanyolega asiane mwaka wa 2023 endo linya nyimbo itegusiyekia mukora rwa serikali aiga story na se akoroka expressway launch ngo kolega part time kando negasi ane obusigari chi weekend ngokora nde bintu byane kando okay I know munyanyimbo kora tumanyingo ngaki kwenyore tasiga yo munyanyimbo karango kina inchena nyoko ariko mbolinga skintete koba na ariko tabanga ntiko munyanyimbo edo munyanyimbo guso abana kitoko baruka banajeshi usinze mati muna bakoruka but inero na ariko ganimbe karona abero mano no mwalimu nabali komboli kirasa tanga inkyura ganiko je bandi bakanya bataba chi pilot mwalimu nchena ariko tenana tabanga njenda tako umusigari na nekene kiringa nyasaye akangi kirina tagete njibona bunondo chega nabantu nabakwana bakwana ubegoro ya manyanyimbo nje manyate endo teliana elina tagete koba nero manyate okay abantu abango konyorekera kumera nabaro bakagotenga nchina gwena tambo munyagitara kinase wona igana na umiro gatego kwatete ko manyanyimbo chega sina tete ko na tete ko manyanyimbo karukende yasibo sigala na bunanchite ya ngori kwale kolgerere kwaranga ndagetembe bunanyere bolo munyanyimbo sengi kyari ko attract aso chinga kiecho ingakinere ariko gakwara abanyanyimbo bayira masikani mono alafu nando kuligireria karo tubwate emeyege menene ya serikali
enchira manyanyimba ali abete chianga chiabo nenchira ko manji and no kubugulia emerereri yabo yale konga sana yale yako make nice feeling ni tagetega asiye kabisa and nyasaye tanso geti akayangi rina tageta njabona igana mona kwa nanga matego wachire school ya journalism nche no banyanyimba na data no mete papa siana batabekera kwa kolite class ge komena kabere ogwanyorete egasiryo kabuse yara kwirete chinga cyo kamenya basose mirembe njangire tamatiko make kose minyorete njende class 99 kuru school ya sunaka etara onchurwe girls school karongo na ukina ninginyorete tianko nyoria ninginyorete le school na mugavana wetu Simba Simbarati era liliako nako kuna kutoletera renge bintu buna kuresite chikwamo kuna kukwana it was like a motivational speaker ndobira kuna kukwana ukora koranga politics nere me jira wana atanga nje bintu geti nje bintu ndagete ndatoka balinya nyimbo that is why bono kunde school obongo bona bona kuna kolengera linga kanya sara nga at least na bongo kolega asieli ne tomire ko na usana iru nyale ko yakolera okay ekero korra baibuli abange ngo twara baro ko semilia sabana babo ebekero mwana kuri class ge kubna kabere ngo twara bari expectation chiri maybe by in the college maybe by in the university bacha kuri kuchiga siasa chabisi ekero gwatebeti abaibuli bage kerengera likyawo ngotete kubo munyanyimbo usino na abasani bawo sini amate yawo akiri tekerengera likyo miaka guchimagaga buna 30 miaka 30 ya herire mkware gochora nkiyota getakoba orore na ntukinirete mechando tindu eti family erebuya ni kando noko bali nyanyimbo ninkinirete asachibusa mama ale kwenga akaroke mwenga kinere mama ingate changa paka tukaiguba none na tete ko musigari ngakinere mama abwate tunechanga na that was a turning point ya mama minto egasiye chinga kinchire nonye nayo lengerere miaka ya 30 magega kariko ariko umuntu likiro busigari mwale gustoka mata nyare bonyorire gasingiye mono negasi ya iresco enene negasi kiro montale kugani nande kando no perform buya ko school mwibuli tare gocha kunyara kwira mtumba litwale go ikara no lunch school wali umusikwera ne class ntuna bali twalenge school yani ko chieto karage hoteli okali no ansiringi ya 50 oro muntu omana ngurure family bona bakwara kuboke mambe umwibuli ko 30 bob use 20 bob echichesa no kuli omuzi anoro cyo kurusete bo maliba ere distance na sune kesa secondary ona twaro bo maliba sakuru kwange na igonga twata chokogoro twagenda paka sune kesa secondary so ndo nisomera toba ko after form 4 mbangirete bakanyabururu ngakora interview ya St Paul's college but bongo bwana mbwarengo kabisa so kuru 99 ngaranga agente nda konya bya kona kwa baibuli pressure nkango tamakuru kanga cha 2001 ngacha Nairobi karunka ngacha Nairobi kora amenya n'abasani bona boto musani ona bona okora segeta seni ya citizen kuruko Evan Sure twasometa na rona rakara atangana kulikwe akaenda college lakini akashaka likwe ona ero ndusetika akaendeta Nairobi nenche na gwaso naoni ria gazeti Nairobi in 2001 na 2 2003 bona li nyasansi senetinga nkanyore bahati tu kuna kubokia mambichinga kinjiro rokare agu miaka 30 ya elije kama 25 ga 30 uchimega mwale kwenyora muri parliament igaligo mukonda saba ishimwe mwalo simonyoro chigasi ngakitanga ninkagenda nkairu industry area kebarua nkamisi ritangani ya kabira nanda gakesi mimi mwishimiwa wana bono ulio wonchali nyagosira pora agakesi minande nkanyora litukeli nkanyora kebarua nyo tinga kan 170 no 170 ni chibasa chirena lakini bado ngarobo imamboli bwe bono gonkirete gange andrete
engaseti na rekoni Uhuru Highway kanyore simi ko ngakire simi onte chinga kijina ndo mate simi mbaka baba yata simi nyore tena bate simi motoromba manene ngakira nkaranga no mweshimi mbolinga yole ya ntage tochoga ndagusi otayemo busigari na kurueli bono karanga nyasaye nero igore chinjere bono ekaraga ntengo ngente toga ndo otayemo busigari bosongo ali nere gasiri nyasaye atagetembe in fact na mate tinko andande na gasi ali go sene chiwiki bere jire moto lakini nkagenda litukeli because ngenda prepare nyakwebanga because that is what I wanted koba torera na maiga keigo tekero kwa leko ni chingazeti bono gaiga Nairobi ngo igetekero kendo gakumoyo atabono gastari erena tegetera kini esa uringa neti ngakingora tiangate ubogima bwerengo bakomo kwara gachora kendo okora urochina ariko boka kuruagu na chapaka IPZ arwa lina chapaka Firestone moino GM tocha kuligi chigasi ororo na lego chakere litu na amenya tasa kuru kukinyago kayole mbekire yani nyairo boraro no mumuroyo twara gosomanera ntwara gachora gasi kos twara kwa ntoni chinga seti na kwa ni ngaseti kosen unabona wanisiare kwa ni ngaseti ocho ende school nchobono kwa ndara bo mwenyeji na ale kwa ni ngaseti na cha nyomba kana okole gasi kuna kusibichi anga kuna kubasibili nyomba kozi bona bangire asenkomenya that is how natural gasi but chinga seti ndio twara kwa we didn't have any other option ina ngaseti that time twara kwa ni ngaseti kwa nyora 50 cents eso money kile ngaseti kwa nyora eso money lituko chinga zeti ringa ikakwara kwa na kwa kwa kujua town na shilingi 800 700 karajire chinke mono 400 bona 400 china mobocha emia twari kuri emia obosi bwarenge shilingi 70 bona anya 70 nyatindi wrong bari go 60 ari chatira roje 40 eso matwari kuri 10 arenge nyinge ibinyanya bigo etabu nero iko ono twari kuri twarenga abantu bane nyomba batatu twaleta twakora gasikali yake twakaruga gonse twali twakora mambirie ba ona bubu gimautu ameta but it was a good life tingu miati mono chinga zeti jikero kedenga imwale ko rusi mwamanyishwa chinga zeti kalenga zeti njalenge fashion mono before mangana ya media taracha ya social media digital chinga zeti mono nation na standard na chiale ko ni chinga zeti people njalenge oro nation na standard na chinga zeti chialenge taifa leo jina chialenga oro mono bone jina bukwa ko ndanga na nation center na ro to supply na rabuyi na roto utolika twawoni twacho mwakana warusi faida yalenge biasale sana bali bachagete ko ni chinga zeti kale mbate nengete batirende eli yalenge nawe ntoba idol okay bono wikiro kwa kero isimi ende gusiyo chigotemba na chire gusina atemye na bera among the people who followed na minyokata kaminyoka nkaba namba 4 nkoira barenga abantu baka 12 kakiye nchenkara bono tigante bangana ande nyasaye gorete chinjara kali kuwa ngatabunga bono report ya mbakazi mutenyo nane karipoti kana nane anabo naso embakasi ga alibono no esabali yo kuchakira yo ko musigari imate embakasi ku report it's only ase ga sio musigari okoso kwangya gwakana ina re advantage unlike yo mondoli njana wango so college ngya gwakana unlike oli nando kwanda college ya so mimi akasita usene atali gwakana bono advantage ro mana se chi asijine chichamiri talimono okoso gwaso payroll bono ngaso payroll gorenga nani nanya konyora bono chibesa mapema bona agubugima bwana bukangya go change ekero kwanyore tu musharo go mutangane na kikoigwete wana musharo no mutangane unaruete na nite zake kanisa nkabwata chibasa chinde nkaendo guyane nkaendo guyane ngamutumira
nkaba umusaro mutanga ningorete tate simi enyoire tore tate simi tore na mama mintesi mama nyagusire simi nera nkamugurira nancho no nkegurire simi because that was the communication error yarenge ya maana mono then baadaye ngaimukia kaloni nyorete ngimwetie loan ya 150 ngachikulino vetie nyomba mama amenyete yeli bati igo before ende bono ntaraba gachiro na kinire chinde nkego ndugu yane arengo ore okore to biashara nkamubekere ka workshop nere igo bono kirumunta nyora aga benefit ne besa yani bono mamumi na gatike obunjire buri ari gukora agatiko buri atigete aga tore kagatika akanya bono gukora cyasinde nene kamutena ito urora but rende nimbwate program ngo tayya basigari bamendo kwani amaru is not a problem the problem turamanya solution nerali ose problem yagera au ni amaru my mother used to sell because tabu atakenda ale okora niso mereta amaru okay Wano wachiri kwasoira so banyanyimbo abantu mbagwate emotion ndinge gasi abanyanyimbo kero kende nengongo banyanyimbo mbororo bakunereliwa aye slogan nero rongora none gari asemitandao tumika na askari ni binadamu mimi na bora tatenga jia rete koru karnali kwa mwaka buchiri bibere na sakai kwale chiri bibere na tatu nonyen cameraman konyoro iwiru konyoro nali iwiru mwaka chiri bibere na isato roche miake na saviri bono na saviri ange 22 years unalinya nyimbo na nisugete rank yake kurwa sana lenge ngacha ngasukake na ningo sukande moskonanda ekasi bonya nyimbo izamanga yechigasi asibono igatari kale echairo mono negasi elia kiro monda kororanga abana abantu bali batachiti kirasi tengera linisometa na simbarati injete skuru n'abantu bano baba John Ondieki injete skuru n'abantu abanga ba Dr Victor yani abantu injete na barbe skuru so anta bange ba ukuri buno musigari baranga ino muntu uri guafereti utabugatie machoko igoroga aga setule ntwarenge no muntu koro ku James Mose o graduated umusigari aro Moses Mausamit ore doctor you see amasomo naro also school na bokwera no ande kirasi gusokole ibintu bindi bono nje na jene 2 3 na nkarange nchiranera basigari to chaira na kunkwira ni maega sinini mama na abwate tu tata na abwate tuli mama tata na abwate no musigari gato urenge seito suneka monyo ritari urikorukwa tumati sinale moyo busazira tari kurukulwochi amubwate tenere diga akolis chiombe para tunga kichiri chia 99 98 kwari kutunyorukana nere die chiba kwari ko boli gwe permit na ro timati osimukinire te chinga kiecho basigari bako nyora bako boli no bwate permit bono bakanyora tata para tabu ati permit nere di na ne chiomba kulenda nere di bakamubwata nere di bakamonchuka baadaye bakaira chibasi bakairanga siringi 400 nginyorete na hata paka bona kana aliri musigari ina na kamonyoro dona atenga tayo saa sirete na tabeta nko musigari onko muligi mwakane mwa chibasi chiamana munyori kira koleta nkirikia bono I came up with this slogan as linya nyimbo mwanya abantu chinga kichinyinge abantu bagotochaya togweta kwaramu none nje kuigunde sengweta kwaramu n'abantu abawunereri abo abana abayibi abana tantumye teri mono ngo dutumye abana makembi tali bantu bakobane chi family cyabo buya cyaba nkurushye birangara libiri babwata because tindi mayeta ibagotoroka tindi moibi tindi kembi ali bakala gototeba tole jino muntu ama family man ombwato mukungu na abana onde married for the last 20 years mwana ona ale second year university oyo kabera ale form 2 oyo gatata ale grade 6 ona giro chente bangete omenya to bugima bwa nobuya ono kando na machaya ali abantu babwa tenga amanyanyimbo na abantu amaunereria aste nani goromba akogenda atoko some bibiri ko baetani nture informed kubaita nture responsible to what the family chetu na ntometa magima ito bona mama meta bua na Eldoret
nimanyate nankanaro nimbwato mujioni ninga gajirete tata yani tomenya to bogimo buya boetani abande bali bagotorama bona kirona chana linya nyimbo mwanya bantu nari konyorekana chinga kichinyinge gento gege wapeni aseketa abantu bana batenga no balenga abantu balenga ali balenge batano manya nyimba abere kiango yani bokorana ne accident yakorekana asekete batenga ai abantu bali baumia ali gali yabwata abanyanyimbo batatoime na abantu bande sita bono nkana kwerengera linga nkiekora abantu abamanyanyimbo asa uba umia segali manya gitari naro omwalimu naro mukoli biasara naro nkiera batate berenga egali ri yabwate yabwata basigari babere manya gitari yomo mukoli biasara goso mwana abarine bono ngachane ngenteke kotaya ndonga ntumwanya abantu timwe ba mwana kotaya bakere chinga kinga n'abanyanyimbo so that I came nero ngokora ndi project chinyinge buna bono gokonya abana nimbwata abana nge komina omo ase project ya linya nyimbo mwanya abantu nimbwata abana bale university mwanaro ya manarete university nyorete kurukisi ona I think mwaka wa 3 nyorete na mukorete muchanga social media nkamuira School Eldoret School of Medicine nimbwata yonde bana yo kuruku Brian nimbwata Gladys nimbwata Fen nimbwata abana bange bakabande nkweva abonsi ngwetera se project ya askari ni binadamu nera nkogati konko nanyora fans kurwa sabanto na baire school imetinga kando nugo nyanyimbo ebintu mbiri na ndongo kore ebinge byo kwene kingango nyorore ngeli yawe yakira litko kulende dede ase chidaika ibiriga atebinga sofa buno liga ibuno munyanyimbo bakimire me yawe yawo konyera ibuno mubusi agasi munyanyimbo yankonyera tamba yankanera bana bane fees yangakanera mali wakano mukungu mbwada yangagachere nyomba yangagachere tata ominta nyomba tata utali kukwaneka wana ba kukwaneka yangolera mali Eldoret yangagachere obo investment bwana chiostel nimbwate Eldoret ngagajite nande bono nkwa gachando muchiona igasi yankonyira igasi yobonyanyimbe yabantu bande bachaide yankonyira wetro bonyanyimbo bo nakoba so popular on social media yagerire na social media ne achire goro chi company chinyinge cha contact ngokorera ndi chigasi yange chi company isana ibere ntindi wrong chi company chichonsi ninchende their brand ambassadors kile company hii engakane besa yanse kabisa yani nimbwate ebesa at least konyora at the end of the month namunda tenga na inchina bongo soka uchia sa bantu gankaranse te bantuganimbwate gentonkuli nande ekanakina bere kona ko encourage na abantu baito kurugusi nonyena yabuna mwandishi wa habari to depend ya sega seyamo egasi obonyanyimbo ya sinkonkonyere ekarombwata kagasi akande ngokora eyo obonyanyimbo ngo kurigero ligana renga epesilipwe nisa inara banko ananga uji milioni ibere milioni 3 ekaronko weloni ya milioni 3 nanda nagora kaginga seketa nabeke binyomboro abantu bamenyo nakanwere ente mwali bumuti obogimambo liko nagosuka so no kuebango bongo obonyanyimbo bwagari na manyekanire askari ni binadamu yagari na manyekanire social media nebone roach 500,000 quarter half a million company chiandange nchuga ng'oneri amache jene brand ambassador amacha ya tokonyo tadibo sanko bare brand ambassador nko ngakana bale sekrobanga kadira out of kirebe sanko nyaro kurwa sichi brand ichikurende chi company chinde brand ambassador akata nje 10% yanatindikwa na kanisa tingo ko ngainaro kanisa ngo kurwe mechango but what my 10% from every company eko ngakana school fees ya bana bali batali kwenyara na chingo akana tetora waterago tora soso muntu mukomuke goto koirana no tumanyenga ekerobo no kwari uchikori gali morugio kwa mutenga ino munyanyimbo ngakirete getambo kirekyo sense mende no chota tenga kaika se mitandao ngachugwa chagete kukinye mitandao yago bakeka kwigurira sama bagayo kandi bya bona sana mwanchi umurigereria ni gotogenda gusanganere Sam Ondi Mungare oyero munyanyimbo naendo gukora ngunjiriria yakera genda tagotosemia
nga kitubonete ko igendereria into buno mu busiko rende etora sensemo ya kabiri ya studio toskatonyegera kwirantara segekeke kerobosyo erinde tobeto gusanga amange Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Abakuru bagateba babamba abana tata bonsi nabaya mbintu bikobora enchira yayenga abayibuli nabaya kanga nigo tuko babiyonsi ko bibora sengenjo tibiri wisana kubagokya bonsi Sembro Gomingo Magara Mintu mwesima nyagitinga simwapeta muganda kuregeria Ensoko TV Oboroso bw'umugusi Ensoko ya kusamata makano Ebagoteba ngo yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eikieye asegeteni kindabasi y'abanyangongo Jog Eriso aseriso na Peter Ogechi Uywe umunyekene mono buna maestro Mogosorio kare wekerabu ugia Shabana FC Uywe uringe umunyagitari bwo chonga imipira y'Afrika kigutumye kuba bundi ibwe igoromono Uywe bono ogotiria ekerabu ky'abasubati gya Shabana Stars Nonyole omuganoye ewenkoyo o maestro Ejemo asayemo imegetaseni kiao kiabene Ensoko TV omoroberio obwechigosori n'abanyangongo buchakera chinsa isano ona isato igoro kwikaye getone egie chinsa 10 cyomorogoba anainche Daniel Omwaga munabotambe bagontona Erieta Suarez Ensoko TV aiga no korimia irango yao y'abanyangongo obwechigosori Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Mbiamono sana umwanchi umurigirire bwita seni Ensoko nigo togenda gusanga imeyo murubiri bw'ikiage cyo mugusi asitogenda gusanga nere Samundi Mungare oyoro munyanyimbo bagenda togotomanya ngaki ubugima bwayo bwabire asemera imiyiga nabo igo ngakiagenda takwirigirira kondo umwanchi umurigirire togokwenyure nga ayonsi nabo kwanda kuyabwatia igali asensemo y'emitandao asensemo ya Facebook nabo igo YouTube wetera Ensoko TV kurende konyarantara saso mukomokeigo namubole libole nga ekera soete chirona samyekera wasoete chiro kwale kwenyorera umwanchi ugo kara kwale komutebe nga emirimo okora ni y'ubunyanyimbo kerkende ngakirire tegetambukireke Uno nagotebi egasiye nenkomwere nande ncheranera abantu bakotorengeri etaringia odobu naona nkona gusirere because ndune chindu guchena nabora nyana nane watu murumi noro musigara to kumuanga
akarona nanyorite kasi mwaka 2003 na tetinya senga onge miaka ibiri musara no mutangani kiango besabinde bikoka ndara abayiboli bana baragire mwaka onde nyuoma immediately so after 2 years 2005 nka na beta posted asakoro ku Marakwet Kapsowar alisobo waziri aitwa maneno usalama kana ba posted already tukilimo nka omodis entereba na alengi entereba ande bakabona mwana bo omodis akaruara kama minyo Kenya gitari asakoro ku Kapsowar Mission Hospital kana mnyaki mwana uli aro nka mwana kabeku ward wono every day ninche na rekona konda karoro mwana uli na mwirira kenda matunda nakona wanga kana sinkarika attached dora wona lia sijui alikuwa attachment usikia mara agwa kuna kulili mwana oyo buya ananche garanga kamontaga nkambuya nerete tukamanyana kya matuko iga kyangu karanga no montora bwana ngetinyo amete korugusi onyo amete omusigisi omunandi amate karato gukina turi kumanya asenyo ame okoira karna tabati munyaruko wana mate njeno mondo ndate also in a serious relationship tindi moe tanchira we call it pitanjia kama denga wano ni manyase ino it was a bit hard erna maite jeneli nyanyimbo bible bayamba manyita kira ndako batenga na nyoto muntu nganjiri nyanyimbo isaka kana isaka mukani haya kira de ora nyomo neli nyanyimbo na isana mugaka bwe kanisa Anglican wono egereki yakete kameke ibintu bikaba complicated mono neli nyanyimbo na ndo mugusi utali kabira yabo nande utali kugenda kanisa eri yabo okugenda Catholic ibono bikabachanganya wono indurende mboro mwibuli na genda te gukana gali njeno wewe gabano turange ku move in tugenda ku move in buya igo tomanyata nganya te bona ngano kaingenda ngakane chiombe kire gento kebe good isaka kana batenya ruke yokoranga na ise njira nara mwanje takacha at long last kama tenga kanya kwa mwire wananguzi yogoji ogende togacha toga nganjiru in short nganjiru kwa go mwana amusigisi nanjere ndabo kurugusi karanga kuna go mwana bona tigan kole bintu bitakeire show up engagement tokanyoma naigo and that is one umusabate na manyire nere for the last 20 years na 20 years okay. First born miaka 10 kianda bwata totabe sensemo imitandao nikiwatch toka kina sensemo imitandao nsoto mutandao I think mwaka bwe chiri bwibere na kianda nganya ko yeguro ngotera na renge kala no moteri na renge no na chakirete YouTube gango na ukina then bone mitandao yacha ko serious na zekero nangya articulate ibintu mono igoro ya basigari musigari okogosa nchena bongo charwa zinatenga ankwa gosa tokogosa ru nchena teba ngantu gosa mitandao yane bonekanya nkabo omwanchi bwa abantu kero muntu na go follow kiango karanga ai na chire 100,000 ngo kinande 200,000 hey matuko make igire 300 matuka achire o yeli 400 matuka kona kwenda 1500 bono the more ku grow and the more post ibintu bire positive ibintu bigo change ubugima bwa abantu nande bono ngokorande a lot of charity abantu abange bambwati nekero bakombwati rewarding konyora kurwasa abantu na bakombwati bakondifa abange which is company chitagete influencer that is why ngokora chi company yange nane egas because pakuri ribaro ngo monto yago post ibintu bire clean yatomo egas secondary nche tindiko ba specific nga ngo konga kana chibas chingire yang kore gas yaya nimbwate gas ya nebo sigale social media is part time I wonder kore without social media but gas ya ndeti ngokora without so ngo priority ntangani gas ya nebo nyanyimbo priority ya kabere na chi company chiri chingate gas
because na chiko ngakana mwali bo mutenyi positively akarogo tumia mutandao enchererengia kusemia abantu na mono ko encourage abantu bali barange ko lose hope in life konyora a lot of following akarogo ko engage abantu ba one on one abantu ba go feel buya that is why social media na yakoriki yakenge go chera mateke rogo ramuso mutandao nkora amora abantu ngo shole chibice kitali chingia ko shole ibintu bitabwena tiko ba shared tuli konyora trust y'abantu nabange babwata more than 500,000 lakini babwata endorsement why because baraba chavu bagutumia valga bagutumia elugerembe aseme tandao that is company tili kuchuo trust company ya mache then trust thing okoba ngo positive intebe interested because ngo positive intebe positive akarengo monto yo through positive yake na bagatone na bamacha iskali abantu bararenga ono monto responsible yeah so na kikimbatre chi company ayamo ibere isatega chana gonkonya na nje okay wanto tabekera gwacha gitego kina kaiga sense muri mitandao kerekende ngora tulinga abanyanyimbo banda ngutwara baragukongo asokolenga nyimirimo yabo nensemo ya social media banyara basoira sensemo ya social media bebire mirimo yabo banyaranga nko ba limited ya nsemo yabo ngakikwari kolende njere social media Ashinga kitomanya tabonega ne chebe ngoma yata se chise gicire kera lituko toko buru 10 minutes choko liro social media so update kende you still have time ngokora tule chiga sio bunyanyimbo tokora na shifts tokora nda shift ya uchakere mambi paka saa 10 na soka nagenda na chutimuka abandi baso saa 11 baenda bakabukia time wali wanonkonyora mbwata nyende gazi botuko mchana nafanya vitu zangu za social media konyora ndelibaga na ndega steyo ndaje bota ingenseye ngere so busy utanyora libaga tindi konyora libaga nanda korra familia yani tindi konyora libaga nanda korara konyora libaga na rosi ndagira no mwana bono ali nonkonyora time na kora social media na tindi kontanga gasi yana abande mbali basoira social media nande bebire baya soira social media bangere gutumia chiyuni chirichi abase nchirembe abange babutiru abange ba resign kurwa sales because ya pressure eli ba konyora kurwa so mutandao egasi ya social media is so easy in fact ngoboka satati ala miana saa 10 nje saa 10 ngoboka na saba na ganda Facebook na alika na bokia abantu bali bana lete kumbwati bona na baboki saa 10 saa na kora nyane prayer na ira na korara bora na bokiria abantu yala miende yabo ga saa 12 bono nyotindi na haraka saa 12 bono naiboka na post ngento kende bono ogusaba no gusaba nabe kasumutanda nanda gwesibye babukero ngento nakora nasoye gali nagenda na drive wochi asegaza abongo ikegasa nanya nimbwata libaga na post ngento kande motivational na post ngento gure company ili ngata it doesn't interfere na emeremo yane obosigari because posting ngento ya 5 minutes nimbanga no muntu nare kumnyokiri omwibi nabango post na demnya kyo mwibi so teligo cha kontanga ngamono ngale visiting korabo bona inade nabango suguma yana na post rich company no any sana mambi nande bo ki chiri chinde so it's not a hard job it's how you balance your mind social status as a jamii nenchero kwebeka asemitano because naona mtandao is so consuming nanyene familia ona bo kuburu time yabo keronde gasi ne chisimichiana no chiri chonse kerongo gendaka I always want to have my humble time in a family simichiaga stindi koimogi mutandao tindi frequent da post yake na timoka because I want to give them chinsa chiribaga ne mune family nyomba I want to chutueva konyara squeeze na tuli nyomba ne metandao chisimi mukungu aline simi mukaka ne simi imana na wali simi paka mweba kwanya kuligero mwana ngange kirasikia mache asesi mi karansta so it's so dangerous so taro chibyane metandao nabo komera bwebe family yao na ndo melira bange bebire family kirikenda yengo maitengali tukeli mono chakoba so influential se mitandao ose mitandao ne I never knew, but as time went by,
nang'ata ku realize why should I become popular so mtandao but getting nothing at the end of the day. Chia sinde nkweli gari. Yango na nata ye company ngani wata kenda wata to advertise tin korara nchara. Ikaro kina bonga tayo Kenya uliskali. Jina on tayo gango post league and I'll not post less than 2000. Yani aguna karon koro chere ta maabira ndo tenga ngachiri bibere ngo post. Binte binge gango posting chiri bisana go chigoro. Bono roche omuntu kwebanga yo manyane kibirengera biao kwa manyabuno obwene tago survive. Na manye tinga ningi kirase nde bona iga mutandao for example mutandao ko ngakana mono gwetani chibasi cyane cyo bunyanyimbo no ko bana bere consistency omoiroro ko ikanyiro rekera chinsa ko post yege ntokeli na kero ko post yege ntokeli elengo ya nenero target kimbwata abona simo go shoot liga video ninjende nande brand ambassador ya expressway abantu naretire expressway imbarenga bachira abange because yo mutandao ono manyana kuri rero ngumuntu ndetere bateja abantu ongakana buya tenga haga sio korana ngia ono mutandao ngwa kanole youths bali skari. This is the advice I'm giving them. Engineering nyanyimbo I very korole skari kuna watanga serikali bono igana baboke mambe bantenga gasio sigari yairi tingo chandeka mono tingo kungaina ronga nintu ale mechando komanya ne familia na banko manya buya na ndibona bonda menya buya zaidi bakobango chukuri kiasi nenda mwamu isiko nyore chi nyinge asana robo sigari bogo ntanga ntakole chiga sinde chiro robo ntakole bono okobande linya nyimbo nta advertise batirendo ko tuare limit kwebanga ikana kimbo na bato mutandao ro honestly njana tiana matanga nga social media Facebook yangere wakana njibona tindi kuli jiri ko ngakana ngora ngajiri doza bintebike njibona ni company echi mutienye nakimwadire ile chekele kimatabe account yangu tira rakende account. That is what I'm telling people now. Make use of your social media positively and you will harvest positively. Kirikini na bukuma nyuma nchumulia maybe company kientangani ya kwa project ya se mitandao na ndenga kiko igwetayo mwenyene. Company entangani ya ngete gasi nginyorete company ya Highsop Property. Ekonia malemu nere bosongo nere yanga project gantenga tata ko gazi turariri megonde ngakora contract mwako na ande bakandiniu ngakora contract na barabu kono ko na contract mwako mugima mwako ko ban ni chwasiri twate bani kiro mutienyi njabona wakanu na badate banga kanu mutienyi na banga kana weekly gara kare chaveri chinyinga na manyanga chinchin ko nyege ntogete ina re company ya bete ntangani kurwa gwe kai golre chigaje chinyinga bale ba akon spare simi bale ba buna haiso buna kurende club yake bona ega bandangere timbe brand ambassador yabo amacha ya bakandangeri bakangegas bakandangeri nande company ya security care iskari nande bakandangeri ko ni computer and chigaze challenges chiko twara mono. You must do your research mono kumanye product yero chiko na lyo monto isiko nengiyere because tindagetiriye tari and research kama ni chinyinga ko ni chiramalemo chiasale iri abantu amalieta bantu bange batanga na waro tonere tyo buli mubuli no ongokora a background check mono muna bona ka laptop muna ron ko na laptop ko ikamanyanga umuntu ngakere sim laptop eri njato mpaka bosongo njaga ndapake college na nyanyora na ki is it in good form agara tacha asomutandali kali atenga moko ngona lie bintu fake aguma to nsale iri rieta na ndo nsale iri gas so ko ikokore bintu bia mono muna bona ntebinga omanyane nsoka ntenga asoko TV nita to kwa ya buna market yabo bono ko kanda akora investigation ya soko kayere na kiego kora abakolie ga sinkolera bale ngwaka no bale muti ndumnebi because sinchang ngadvertise ya soko muri gwaka bona aguna achakire osariguri yetu guso cha kasoko kora tanga soko emoro cha samia ko na advertise ga tiri gwaka na bakoli gas so nane na bongo korane ga se company ga korenga tubwa timia nendere miana na check contract na bataina code contract yane tindiko gandra because untagete ko sikeri yatariane muna nali kiriye senali giri tintagete company salary yata okay metubuna mirimende yonse na boko nyaranga challenges injirora asense moyo bunyanyimbo na wata challenges kikwanyalire na baiga sense me ya social media maybe challenges kikwanyalire challenges ya sobo nyanyimbo chiro chinyinge abarango korana barabuya gasi abange talikiro muntu kokera
Kira muntu okulire ligora ngarero gwacha ne gari na mirande gwacha njugwacha ne gari kira muntu akona kubulinga kayo muntu bana ko rusibesa na kiera ari gana abakubwa bandi nabara butari kira muntu ku understand imirimo okora onaro dagete ibinte byokora omwe kende onaro kulire ligora ngane ndamwamu nko kinole no manyekanite n'abantu abange nikirbono ikine challenge tojo tuwa face challenge ne ke gasi chinyana kwa na muri nano ko ukubwato umuntu yagiuka yaba bobe yali na moro ya mwetete yani na kuno keroke na lenga ali mara kwete twachete kubwata abantu tugasiria nk'abantu babiri so that was a big challenge na ningo ku traumatize yake so those are the few challenges that togwetera na asegasi itomono challenge nene ukona kunganya na chire bitaseni ose kianda kurusa na kaligeto to njerato yora imuke mwana tengane soko TV okorere gasi okaya korora na bonko bange muna bona ya sende na kurubati na bonko boka mambinya olenga na irwe na tabi nganya genda Garissa nganya genda Mombasa nani to ukana tingoka ire kwaliete uikosa bwando bono uikogende lakini bone miaka nere serikali yare kuri yaro ngumuntu yokorire miaka menge tana go chandu watu that is why abasigari abango konyora tutamenya tene family jeto ukuri giya sikwagora kwagacha kwabeke family ali ero to nakunganya bana mbana konyore challenges cyo kuna kusoma ko babeka sama gara basoma then as a social media challenges sinchi nyingi na boycott waro bale mali social media social media bullying is a nere igoro social media banta bange mbago tageti mbaro chenkoli nore na bako na kuripoti ibintu bitayo social media kwanyora yako ile limitations wa post kende umuntu ochali okorama na bongo wako ne bichapu na bana kosoka kurwa definitely na buto wako bicha isika to post ana kwanya kwa umuntu ochira social media mchanara kama makao tingwancha na wako na bakungu chibicha you know those but to me na kongira no musubati mbwate na amanyete sometimes wako denga na mtu na screenshot ya comment yo mutumera mwana bwana wako bila nora musacho una watu musubati mbwate no mutumo mwa bolingana ko tumetonte ande because ni maete hawe ebiche kwarakire na tokuragira ko so social media nene ntakero umusubati nyombo ku understand usomo wako ku understand asa social media weka challenges chiboro abayo kubunere nyomba na social media nabayo kuragira lakini ase imetandao yabona tubwate kinyomba chinyinge chiabunikira ko baye metandao bantu bange mbata tikora nabo kunyomno mugaka akokani pitata tikora social media okokanire na probably gasi yaoneta ke social media turucha kubona yachira ko bemechanda so abantu bange toko batenga that's what watase ke songo nga Mario type nyomo muntu ku understand njonye ndanyo meta muntu tari ko understand kanga tinda ikanona na sana ikire igamanya tenga konde siko igonde muntu public kuna chire nyomba I'm not a celeb, I'm not anything, I'm the husband na tata ya bana gete wono ngotige bintu bibiyans people sigari siko obo celeb bwana siko obo influencer bwana nabo tige siko nabo musacha bwe nyomba no mugaka bwe nyomba okay kitoko kolera ngiora semi mu gusiuri uri siko gari igoro buninchira bwenete kwerigeria igoro yemirime yabo gukarayo munyene gasi obunyanyimbo very simple okonyora libaga mbatangaste okonyora libaga kenda geti tema buna bantu bande bonse Rusia chati Rusia rongi ringe rongi bakayora minyoka bunonde bwense bekubage salere obekwera inyo wancheru gosetu wancheru ogendeka negasi era nyorora mono na negasi ole banga akero umobegete nyasaye mutu yawo gasi kitoko buri kibunduke kitoko buri taringa ne chinguru chetu nyasaye otokonyeta tingo soka kurunyomba ntarasa ba tingo genda kurara ntarasa bando mu catholic abangu mu kanane mambichi sajana ngire saburi ana buno mu catholic nyebe kasama ko kanya sai so nega sire nyororo zaidi akara ya manyano ule runa nkoro ya oime no tagete kokora akara ugoche sega sio bunyanyimbo ngo ugocha because tubuga tigasi ende no bunyanyimbo tagete ego cha kokobera emechande menge
amanyanyimba ari skali amagusi tekunereria abantu Luki sato 14 gototebinga namanyanyimba narakagenda se satagete narakore amanyenga inkiara akore kinga kiejitiabo yesa batetinga timo unereria omonto timo ngacho omonto asobolimo nande moisane kene meshahara eno Ayuwete, Luke agototebego. Karora zingati amangana ali Luka agototebya se Biblia. Ayo ore omonto ore focused. Bona I don't sing again there's amount of money montarange and convince take as a bribe. Naro de chibesa. Chikampani nko ngakana chire. Ting makosa tayonda jango korega o choko ngam elibu 200 ngam ndorenga nebesa ya maana. No. So ondo more expensive. I call myself expensive because ntagete koba igora alitinta tekoba ansa kona kugurune bintu bitabwanirati nagosalisalia marieta ya atabwatiga. Ase vijana biribiri skali biko nagotabakira litikonga ga stay. Ndo tigabe tome. Yeah. Tigabe tome. Behind TikTok iga kora positive things. You will earn a lot. Tekono kubanyanga serikali ngo toerega sitari go toakiango enuko na kuerera gotabwati machiko. Una kuerera kira jinsa asole no muntu osireri na sirere tikuna mama. Tiko gendera kolere miaka yonse okorenga kiete gwaikera sekete gwatiga gwa change. Imoka igoro kwagurense imoka igoro tinye buse. Chako bugima bonde ko gendera. Tari ngo kwagunse gwatigara ali ngayo tagetocho imokibwe. Asomo gusiyo mintole gusigara. Tindi wanchero mono munalinya nyimbo nakwana igoro ya siasa lakini muno mugusi Teatorenge tubwana tawakora no mugusi tetutu arobongo buwa kwa accommodate kende gionzi obongo buwa accommodate amaoni yao no bongo buwa obu accommodate amaoni yana ya kombetereri ngancho monto ntatageti nanje tinkobetereri bwancho monto takora tiki tetutu arenge tutokuruka democracy eturaye nabagusi ebisege byo boliri toroche abarayi bayita bakora to me boli no boche these are my age mates nande mbanyora nabonko batayibira Israel ibintu imokora mbiri biya tekero monta tu ale stand ya no mugusi tutware democracy tobe kuna baruya ondo kwanda rukwane kira ukwana tarwa nigo ondo kwanda yani tutware ngendo tokuruka democracy usiye ito nalitura amenya buya oyonyo go support yonde na nche go support yongo support marako batokonyora na tunywe cha yamo tutali kurwane segi tutigo bochi boli bwakere ngokwanira obenga no gwako monto tuvuke kutoka kwa hiyo enzi ya kitambo tuchenze yabona iga eko accommodate kero monto ayo gotero yorogotera gochari motere njengo tero yongotera gochiatia motere at the end of the day njengo tigara buna sami na yo tigara buno musani one oli tokubwatira nama ikine kiyo to cyane tigiyo kabuno muguzi tomo cyane to chenchi kona tumanya democracy nero kero monto tiga support yera go support yera betia kombetereri ngancho yo ndatageti naje tinko betereri bwanche oyo tatageti ndio mana sana sanga nende taburingana y'ingencho kurwa sumuro buri bwcyage cyumugusi Manchi umurigereria engana y'ingencho asumuro biri ga wikiage cyumugusi nigo twese mirikorwa asumunyanyimbo Sami ondi mungarenga negwenderete ayibuna umugusi otware ekiage kyawo yakabere ale nemirimeri yagogokora bunera sensemo yaye ningaro umunyanyimbo nabo iga sensemende nigo ale social media influencer ekikyaberige kumusira kwene kyanga ngo enyorerale endagire nyinge asikiage kyaye taburingana y'ingencho kurwa sumuro buri bwcyage cyumugusi kono basemera kwana buno mwanchi umurigereria kwabere ko gwesemya amange gwetera umurobiriga kwende gwikiragabo nongukira umuhire bwo kumurikira umurobiriga tumerane kinga kikende asiturabe to gusanga no mugeni yondeliane Kerubo Frida